Hello, ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Angni biming Driver Stone G Sirong, na·simang nienga Siro Official TV channel-ko. Indakeming ripengrang, da·alde dingtangmancha na·simangna skiani video-ko tariatenga ne. Indakeming ian YouTuber skarangko dakchakna, ba saksa sakgipinko dakchakna gita man·genmo. Biming dakchakna man·amo. Dakchakna man·a, indake ong·genchim ong·oba, an·chingara live stream-ona roengon, na·a nang·ni channel-ko add moderator dakosa, na·a nang·ni channel-ni link-ko ba video-ni link-ko na·a drop ka·na gita man·a. Ua link drop ka·atgipa gitasa na·a dakchakna gita man·aba mo. Indiba, da·alde dingtangmancha an·chingna YouTubers-rang bang·jok, YouTuber-rang bang·jok. Indakemingna aro YouTube apps-ba update ong·ruruenga. Dingtang dingtang niamrangko indakpile ra·gatruruengamo, indakpile strict ong·ruruenga. Uni kosako da·alo an·chingni link-ni, channel-ni link-ko na·a drop ka·gipa gita re·ange dakchakgenchim ong·ode, an·chingni channel-na problem donga ripengrang ne. Indakeming ripengrang, da·alde dingtangmancha an·ching ia go to channel gipa gita dakchaskanamo. Go to channel gipa dakchaskana, ia gita dakchakgenchim ong·ode, an·chingna problem dongjawa. Nang·ko add moderator dakgijaba nang·ko dakchakna man·aigen, add moderator dakgiminba dakchakna man·aigen ne. Ba na·a nang·ni link-ko, link gita re·angjaoba nang·ni channel-ni bimingko step biming re·angon nang·ko dakchakna gita man·aigen ne. Indakeming ripengrang na·simang ia gita dakbo, unode mamung problem dongjawamo. Blue dakna nangjawa, nang·ni link, video-ni link-ko ba channel-ni link-ko na·a galona gita nangjawa, nang·ko sakanti manderang dakchakna man·aigen ne, ripengrang ne. Indakeming joljol, na·simangna screen-o mesokatgen, hai, screen-o niangnamo. Da·ode an·ching mobile screen-o sesok ripengrang, indakemingna na·simang video-ko nion full screen-o nibo. Ong·jaode na·simang video-ko pengchinge niken. Indakemingna ripengrang, sakantini mobile-on an·chinga sakanti mobile-on YouTube, ia indakgipa YouTube apps-de donggenmo, iako click ka·atbo ne. Click ka·ataha, click ka·ani kosakode sawa sawa live on·engako niangchina ne. Live on·gipako sandiangchina ne. Isin live nikengachim saora. Ia la, ide gipin jatchamo. A·chikni live-kon an·ching jeng·oba dake mesokata. O ia, mama NH-ni donga ne, mama NH Sangma. Bia live on·engamo, ia live nikenga, ia live-ni seo rikenga, an·ching iko live-ko da·o napangchina ne. Ia mo ru·demo, ia ripengrang. Da·ode ia gimikan ino bi·songde blue on·aha ne, iade blue on·aha, ia gimikan, biade blue on·ahamo, ia gimikan blue on·aha. Indiba blue on·na nangjawa ne, blue on·na nangjawa. Blue on·gijakoba dakchakna man·aigen, na·aba angaba ne, gimikan dakchakna man·aigen. Indakemingna anga saksa dake mesokatna ne. Indakemingna ia Marak Rangchakgipako anga da·o click ka·e mesokatna, ia Marak Rangcha iamo, ia Marak Rangchakgipako click ka·e mesokatna ne. Indakemingna profile-koba nirikbo, ia profile-koba ne, bini profile-ko. Click ka·ataha, click ka·atani kosako de nikenggipa ia go to channel. Ia go to channel gita na·simang dakchakbomo. Click ka·atangane, ka·ataha, niatbomo ia Marak Rangcha naduahamo. Ia Marak Rangcha naduaha. Indakemingna naduani kosako na·simang iko dake nina man·genmo. On·tisa network slow ong·enga. Ia attamo Risu mondoli. Nibo ia ong·engahabamo, game anga stop ka·ata da·ode, watatena. Ong·engaha, indakeming na·simang nikengjok ong·odemo. Na·simang maiko dakna sika iano, like ka·na man·gnok, subscribe ka·na man·gnok. Indakemingnaba aro namnika ong·ode share-ba ka·na man·gnok, aro comment ka·na man·gnok ianomo. Comment ka·na man·gnok dakenba nimo. Nibo aro ia profile-ban tikin ong·aibamo bini profile-ara. Indake dakchakna man·a ne ripengrang ne. Da·o anga ino comment ka·na man·amo. Comment ka·na. Skia ga·sujok imingnimo. Skia ga·sujok inemna anga comment ka·atenga ne. Ia Marak Rangchakgipana ne. Nikengahabamo angni comment-koba ia. Angni comment-koba nikengaha iamo. Indakemingna aro subscribe-ba ka·atna man·airokmo, anga ka·atjolenga direct. Ine ka·atenga, like-koba ka·atenga anga ne, ka·atengamo. Indake na·simang dakchakna gita man·gen ne, ripengrang. Da·alni video-de iasan, na·simangni gisik nangbee ba chakchike niani na·simang sakantiko mitelamo. Namdakenchim ong·ode aro share, like ka·na na·simang sakanti man·gen, mitela sakantikon.